Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland.gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Ja. Kimusianerpit? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmut makiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kuniputaalikkut nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterutta ikiussaavakkit. Pisariinneruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Grønlandsbanken. Timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken støtter sporten. Ukiaq manna nutaamik aqquteqalerpoq. Avannamut Uummannaq aamma Upernavik kujammullu Igaliku aqqusaarlugit. Aallarfissat inissallu killeqarput. Ilik aqqutigalugu nunatsinni peqatigiiffiit angalanerat Air Greenlandip tapersersorpai. Air Greenland .gl aqqutigalugu ilik pillugu paasisaqarnerusinnaavutit. Pisortatut Ilisimatusarfik. Aqutsinermut assigiinngitsunik pikkorissaasarpugut, paasisaqarnerorusukkuit attaveqarfigitigut. Ledelsesakademiet. Vi tilbyder forskellige skræddersyede kurser. For mere info, kontakt os gerne. Hejja. Kimut sianerpit? Attaveqarpit? Naamik, utertariaqarpugut, eqqaalerpara Nukissiorfimmi akiligassaqarlunga. Uanga aamma naagaanga nammineerlunga nuussutittarpunga. Iluaqaaq. Aamma kunibotaalikka nammineq akiliisinnaavutit. Ilumut. Aap. Uterutta ikiussavakkit. Pisariinnaruvoq nammineq atuisut sullissivianni akiligassat isumagigukku. Misileriassagit. Ja. Ja, tassa massakkut Qaqortoq arsaattarfianut aallakaatitsinerput nangeqqillugu uterpugut. Massakkullu unammisut tassaapput K-33 maani Qaqortuminngaanneersoq ukiut manna timersoqatigiiffik 90-iliisoq. Unammivaallu Iqaluk. 54. 54 Tasiusaq. Taakku aamma ukiuni kingullerni unammillattaartarnikuugamik imminnut ilisarisimangaatsiartutut oqaatigineqarsinnaagunarput. K-33 målimiittuusup massakkut arsaq tigeriarlugu Malik Jensen Kleistip. Siumut. Kuno Hammikenimut tunniukkaluarpaa iluatsinngilaat kisianni. Iqalimmiit siumuugaat K-33 målimiittuata Malik Jensen Kleistip siumut. Iluatsinngilaat Iqaluk. Soorlu una aamma taakku aallartinnerminni pissangalaarpasitsit. Taamaattoq aamma imminut ilisarisimangaatsiartut pigami tassa kukkullattaalaartut malunnarput. Taama isikkoqarpoq. Iqaluk. Tommy Christoffersen, kingumut tunniussaa K-33-miit siulliuffigalugu taakku maannakkut periarfissarsiorput Alex Thielesen. Isertitseriarpoq aammalumi torrallavillugu. Målimiittuusoq periarfissinngillugu. K-33 1-0-imik siuartillugu minutsit marluk ingerlareersut Alex Thielesen isertitsivoq. Isiginnaartut qiimaallatsingaatsiarunarpaat taakku akitsinni. Tassa taamatut isikkoqarput aamma immaqa kissaamilaarpugut. Tassa soorunami kissaamilaarpugut, ja. Nillertikkami. Alex Thielesen. Tassa minutserpassuunngitsut, minutsit marluk qaangiuttut K-33 1-0-imik siuarpoq. Aallartillualaavissorput. Iqaluk periarfissarsiortoq iluatsinngilaali. Siumut Alex Thielesen arpatasseqqinneqaraluarpoq. Iluatsinngitsumik. Luka Mark Nielsenimit. Taakku Iqaluk målspark. Qutsiartuk siumungaatsiaq. Arpatassiipput torrallavillugu. Aammalu. Ala. Torrallavillugu målimiittuusoq qulaateriarlugu. Iserteriaraluarpaa kisianni mål qulaatilaarlugu arsaq anivoq. Qulaatilaanngualaarlugu. Bernhard Simonsen, nummer 15. Isertitseriaraluarpoq taakkualu Hans Knudsen. Arsamik ingerlatsisuugaluarpoq, arsarlu aamma anivoq. Naa, Hans Knudseninnguaq Pintiak ottosinniuna. Eqaluk aallaqqaataaninngaanniit periarfissarsiissalluni massakkut arsamik ingerlatsivoq. Tassa siuliani oqaatigisattut assut malinnarpoq arsaaffiit ivigaasat atilernerisigut arsarneq aamma massakkut assut siuaallannikuusoq arsaq assut kalaartillugu tunioraaneqartarnera atorluarneqalaalivinnikuuvoq. Tassa arsarneq siuaallannikuusoq oqaatigisinnaavarput nunatsinni tamani. Tassami aamma annitallannerit tamakku ikilipput ila apeqqutaaginnarpoq. Qanoq annertutigisumik ajoquserneq pisarnersoq. Kisianni siusinnerusukkut makku kimillalaarnerit allallu assigisaat misigisartakkagut akuttugunarput massakkut. Tassa taamaappoq. Uani Kuno Hammeken. K-33 nummer 10 aamma siumut arsamik ingerlatsipilooraluarpoq iluatsinnaguli. Kisianni tassa arsaq suli K-33 tuummiva ilummut naluttussaallugu. Ivik Birkholm. Saasissarfimmi saamiata tungaanut siumut ilummut. Angula Kielsen. Niaqummillugu avammuugaa. Eqalimmi ilaasa anisikkamik massakkut. K-33 qeqqanooreqqilerpoq Ivik Birkholm. Saamiata tungaanut qeqaa Kuno Hammekeniuna utoqqatserpunga. Hans Knudsen. Arsaaffiup qeqqani K-33 nummer 8 arsaqataavoq. Ippassarlu Hans Knudsen tassa 45-liilluni inuuissiorpoq. Suli utoqqasaakasiugaluarluni tassa suli peqataavoq. Peqataarusaarpoq. Ilungersillaqqissikasiigama aamma. Suli piginnaaneqarlualaarluni tassa inuusuttunut taamaasilluni aamma unammillerluartarpoq. Qeqqanoorilerpoq taaka. Qeqqanorisarfiit talerpiata tungaaninngaanniit Utsiakkut. K-33-miit niaqqummikkaluarpaat kisianni målimiittuusoq Aqqalu Josenius ajornartorsiutiginagu arsaq tigeriarlugu siumut igitaa Pintiaq Ottosenip K-33 arsartut tigisaa Hans Knudsenip qeqqanooraa Alex Sivertsenip iserteriaraluarpaa periarfissamik annertoorujussuarmik tunineqaraluarpoq. Hans Knudsen torrallavillugu qeqqanooraluarpaa aamma periarfissaqaraluarpoq immaqa Alexip arsaq unitsilaariarlugu inisseriarsinnaasallugu. Tassami kisimiikkaluarpoq. Kisimiivikkaluarpoq. Eqqissinerulaariarluni periarsimaguni immaqa iluatsinnerusinnaasimassaluarpoq. Taamaappoq. Tassa kisianni pisartut ilaatigut ilaa sukkasuumik pisaramik. Tassa taamaakkami. Tassa taamaattumik ilaanni kukkusarpugut. Malunnartorsuarmik. Tassa. Brian Egede, K-33 kinguarsimasua. Eqaluk 54 arsamik tigumminnippoq, saasissarfimmi saamiata tungaatigut arsaaffiit qeqqanut qaangilaariarlugu. Taaka kingumut uterteqqillugu qeqqanut. Kuno Hammeken kingumut Lilo Kleist. Aamma kingumooqqillugu. Brian Egedemut. Kevin Eliassen. Taakku arsamik tigumminnippoq. Målimiittuminnut Malik Jensen Kleist. Siumut, siumungaatsiarlugu. Siakkut. Eqalummiut siulliuffigigaa Angula. Hans Knudsenip siumugaa. Ala. Alex Thielsenip siulliuffigingajavippaa. Kisianni arsaq Eqalumiut avammut anissitaat massakkut K-33 qeqqanuusavaa Pintiaq Ottosen. Qeqqanut Kuno Hammeken iluatsinngikkaa Eqalumiut siulliuffigalugu massakkut siumut ingerlatsipput, sukkasuumik periarfissarsiulerput. Niels Ole Simonsen. Kisianni tassa målmandip ajornartorsiutiginagu tigeriarlugu Malik Jensen Kleistip siumut. Aamma arpatassivoq una. Pintiaq Ottosenip arpatassiissutaa Alex Nielsenip siulliuffigalugu siumut tunniuteriaraluarpaa, sulili periarfissarsiorput Pia Holm. Qeqqanuugaa. Ai. Ai, Hans Knudsen. Kingumukanneq Kuno Hammekenimit. Ingerlatiinneq iserteriagassaanut tunigaluarpaa. Kusanavimmi tunigaluarpaa. Aamma kusanavimmi isimminikkiluarpaa sani. Sangutippallaartoramiuk isikkani. Måli uniorlugit. Eqalumiut massakkut målmandiat piareersarput imaluunniit kinguarsimasuusi ilaat siumut. Sangungaatsiarsuaq. Pintiaq Ottosenip angingaatsiarami siulliuffigivaa. Kisianni Eqalumiut arsaq massakkut tigeriataarpaat. Frispark. Frispark. Eqalummut. Soorunami K-33 unamminermi isiginnaartut amerlatsingaatsiartut takuneqarsinnaavoq. Tassa taamaapput. Naak unnukkaluarluni aamma nillilaaraluaqisoq. Taamaappoq. Aammalu atualeqqaartorpassuannguutsiaraluartut. Taamaavippoq. Nummer 12, Josva Eli Gideonsen. Periarfissarsiaraluarpoq iluatsinnagu. Malik Jensen Kleistip siumut. Igitaa. Brian Egede. Ivik Bjergholmimut. Tunniuteriagaa iluatsinngilaq. Angula Kielsen. Eqalummiumut arsaarneqarpoq, Eqalummiullu maannakkut periarfissarsingajavikkaluarput Angulap. Angumaralugu måleriartinngitsoorpai. Ungasiarmut nummer 11. Anton Salomonsen. Isertitseriaraluarpoq, kisianni måli uniingaatsiaramigit. Tassa minutsit 12 missaat immikkoortut siullermik ingerlareerput. Nillalaartukasiuvoq tamassi qaqortoq. Aamma unnukkami. Aammalu pujorsarnilerluni. Taakku kisiat tikoriartigu. Eqalummiut iluatsinngikkaat anisiinnaraat massakkut K-33 målmandiata måli siornatiginnguaninngaanniit siumortussanngorpaa. Malik Jensen Kleist. Piareerpoq isimmillugulu. Qutsangaatsiartuk siumut. Eqalummiullu siulliuffigalugu tigeriarlugu tassa kingumukanneq. Suli sukataarsinnaakasivoq, Hansi. Tassa taamaappasippoq. Kuno Hammeken. Tunniunniarnagu. Periarfissarsiaraluarpoq. Soo. Anillakaanniarsarigaluarpoq iluatsinnagu. Aamma Eqalummiut iluatsinngitsooraat. K-33 kinguarsimasuusi massakkut ilaata siumoorpaa. Pinsiaq Ottosenip. Brian Egede. Uterteqqillugu taaka. Kevin Eliassenip taakku arsaq ingerlaterusaariarlugu qeqqanut Brian Egedemut. Avatikannianut Lilo Kleist. Uterteqqillugu Kevin Eliassen. Suli taaka Kevin Eliassenimit arsaq. Angula Kielsenip siumuugaa Iqalumiit siulliuffigivaat. Massakkut ingerlatsip Iqaluk Tommy Christoffersen. Aamma suli isuanoriarlugu kingumooqqilaarlugu. Iqalumiit suli tunioraappaat. Anton Salomonsen. Tommy Christoffersen, arsaq maannakkut ingerlatseriarluni siumut. Ian Inuk. Kisianni tunniussaa iluatsinneqanngitsoq K-33 målimiittuat siulliuffigalugu. Siumut tunniussaa maannakkut Hans Knudsenip siumut. Alex Thielesen arpatassinneqarpoq. Målillu kisernerullu iserteriaraluarpaa sakkortoorujussuarmik. Måleriaraluarpoq. Målmandiallu eqqivinnarlugu. Ala, ala. Alaavik. Målimi sapassillugu itersaartoq arsaq. Iqalummi ilaat anisikkamiuk massakkut. K-33 indkastissooq. Ivik Birkholm. Qeqqanooraa Alex Thielesenip. Iqaluk indkast. Tarrilaartarami uatsinni ima. Kisianni iluatsinngikkaat. Nå, illuatungaanunngooq. Isumaqarlunga K-33. Brian Egede torrallavillugu. Unikaallatsippai. Unikaallatsippai. Uanilu Iqaluk 54. Joshua Eli Gideonsen siumut arpatassiivoq. Ian Inuk Nielsen. Kisianni tassa kusanaavissimut nummer 20. Brian Egede unitsippai. Iqalukkormiut ilummut arsaq miloriuttussanngorpat indkast. Jooni qeqqanooraa torrallavillugu. Suli Iqalummiit tigummiarpaat. Periarfissarsiorput. Sanimukanneq Tommy Christoffersen. Isertitseriaraluarpoq målimiittullu ajornartorsiutiginagu tigoriarlugu. Malik Jensen Kleistip. Arrissutivinnagu. Allorateriarlugu siumut. Iqalummiit tassa tigeqqippaat. Makkua inuusuttuararpasissut assut takorinnerput. Tassa taamaappoq, tassa uku Kujataamiit aamma arsallaqqissikasiisarami inuusuttuaqqat. Massakkut periarfissinneqarnertut neriuppunga atorluarlugu aamma inerisaatigilluassagaat uani unammersuarnermi peqataanertik. Taama isikkoqarpoq suu. Iqaluk 54 periarfissarsiorpoq. Taakku saasissarfimmi saamiata tungaanut tuneriakkani iluatsinngimmagu tassa K-33 maannakkut ilummut nalutsisussanngorpoq. Taqqava nummer 19. Pintiaq Ottosen. Piareersarpoq. Kevin Eliassen. Målimiittuminut. Tunniussaa målimiittuat siumut. Tassa Eqaluk aamma periarfissarsiortuarpoq. Avammukanneq. Kuno Armiken frisparkimik pissarserusunnguatsiaraluarpoq. Joo, tassa. Dommeri dommeriuvoq. Dommeri dommeriuvoq. Aamma imatut sakkortunnginnami. Seqineq nuitallakkaangat kialaarnera malunnaq. Aamma apoq. Tassa uani minut 19 immikkoortumi siullermi maannakkut ingerlareerput. Frisparkertoqartussanngorsimannguatsiarpoq ikani Eqalukkut. Tassa dommeri ungasinnginnami aamma. Tommy Christoffersen tassa piareersarpoq. Siumorlu nummer 15, Bernhard Simonsen. Ala! Qeqqanuugaa torrallavillugu. Angimeringittuulaarpaa. Inuuttuulaalaalaalaarami. Nummer 18. Nummer 18. Isak Titussen. Nasallu utoqqatserpunga. Aajuna. Isak Titussen, ilumut Isak Titussen, ja. Uaniuna. Kalassiffigilerugaana. Kevin Eliassen. Ornituminnut. Taava Brian Egede. Lilo Kleist. Moorigaluarpoq iluatsinnaguli. Kisianni målimiittuata Malik Jensen Kleistip siumut Kevin Eliassenimut. Pia Ottosen. Arpatasseqqippaa taaka Thielesen. Hey! Ara. Nummer 10. Kuno Hammiken. Isertitsingajaavikkaluarpoq, periarfissarsingajavikkaluarpoq. Målimiittullu angimereqqaarlugu paanerluni arsaq. Isertitsinngitsoorpaa. Aammalugooq, kisianni tamatuma unakkut iluatsippallaanngilaat siumooraluaramikku arpatassamik. Eqaluk. Qalummiut suli tigumigaat illuatungaaninngaanniit qeqqani. Illuatungaanut. Angula Kielsenip. Eqalummioq nummer 20, Niels Ole Simonsen. Tunuanit ajammagu. Frispark Eqalummut. Tommy Christoffersenip isimmissallugu siumukanneq piareersarpoq. Qutsiakkut siumut qeqqanut. Bentia Ottosen siulliuffigalugu arsaq. Siiva taakalu. Naallerlugu uppikkamikku. K-33 frisparkertussanngorpoq. Arpalluaruttortoq. Ja. Lilo Kleist. Tuneqqugaluartoq arpalluni frisparkimi takineqanngitsoorami. Ivik Birkholm. Kingumuugaa Eqalummiut siulliuffigalugu periarfissarsiorput iluatsinnaguli. Taaka Bentia Ottosen. Hans Knudsen. Kevin Eliassen. Uterteqqinneqarpoq Kevin Eliassenimut, Bentia Ottosenimut. Angula Kielsen. Arsaaffiit qeqqanut. Tunisassaqannginnami. Lilo Kleist. Aat, appakaannialeqaa immaqa. Taamaappasippoq, taavaasiit tassa Alex Thielsen målimut kisanngorussivoq, aamalumi torrallavillu isertillugu. K-33 marloriartillugu. Taamaasilluni Alex Thielsen. Aappassaa. Aappassaa isertitsivoq. Arpatassinneqarami torrallavillugu, aamma sukkasiikasiigami. Arsalerillaqqillunilu. Arsaq kivilaarlugu målimiit qulaatilaarlugu arsaq isertippaa. Taamaasilluni K-33 2-0-imik siuarpoq. Uani kigaallatsinnerani takusinnaavarput arpatassinneqarnermini torrallavillugu. Målmand qulaatilaarlugu. Akinnattoortilaarlugu torrallavillugu isertippaa. Tassa siukkavissuit. Aat. Tassa. Siuk taamaasapput ilumut. Minutsit 25-nngungajalerput immikkoortumi siullermi. K-33 tassa marloriarluni siuaqqavoq, Eqaluk 54 suli isertitaqanngitsoq. Taamaalisarlu seqininnuivoq. Pujorsarneq nillataalaarami. Immaqa aqagu kisianni qimeqarliit atillugit. Hej. Massakkut tassa pissanganarpoq aamma arsarnerup sivitseriartornerani uani arsartut qanoq aamma formigitsiginerat takissallugu, uku siuliini unammisut formigissaarpaseqigamik. Taamaappoq. Assullu imminut ilisarisimalluarluta aamma arsalerillaqqillutik. Uku arsartut malunnarpoq. Avatorsuaq soorlu pitsaatiginngitsoq kisianni pissanganassaaq unammersuarnerup ingerlanerani aamma ilikkariartortillu unamminerup ingerlaneranni qanoq akiuulluarsinnaatigissanersoq holdinut aamma pitsaanerumaanut. Taamaappoq. Qularnanngitsumik ilinniutigissaqaat. Tassa taamaappoq. Aatsaat taama ukiukippasitsigisut ilaa. Ja. Frisparkiliortoqarami. K-33 arsartut ilaat taakku dommeri tikippaa. Kisianni ajorpallaarsimanngilaq, nikuippoq. Frispark. 28. Nuka Mark Nielsen. Tommy Christoffersen, taakku piareerput, utoqqatserpunga kukkuingaana. Kevin Eliassen. Kevin Eliassen, ja. Siumoorigaluarpoq iluatsinnaguli. Ala Hansi tammisitagajappoq. Ukioqqortukusinngornikuugami. Kort Liilu, Liilup unnitsitaa Tom Birk Holmip tunniuteriagaa Eqalummiunut siulliuffigineqarpoq. K-33-miit tigeqqippaa Nuka Mark Nielsen, avammukanneq Ivik Birkholm. Qeqqanooriagaa aamma iluatsinngitsuulaarpaa. Kiam. Torrallavillugu saneqquteriarlugit. Oj. Målmandiata tigeriaraluagaa. Ilaa taama. Inorsikkami. Alex offsiderpoq. Offsiderpoq, suu. Taama Alexiinngilaq. Nummer 10. Kuno. Kuno Hammeken. Hammeken. Aallariarpallaalaarami. Tassa taamaappoq. Uanngaanniit takusinnaalluarparput aamma. Inissisimalluaratta. Inissisimalluarviinnartuugatta. Ja. Josva Eli Gideonsen. Niels Ole Simonsenimut iluatsinngikkaa K-33 tigeqqillugu. Hans Knudsenip siumut arpatassiisutaa qanormitaava? Aamma iluatsinngilaat. Aamma Hans aamma uteriittuugami. Hans uteriittuugami tassa aamma. Tigeriarlugu kingumukani Angula Kielsenimut. Alex Thielsenip siumuugaa Hans Knudsen maannakkut målmandi kisanngorlugu iserteriaraluarpaa. Qulaateriarlugu torrallavillugu. Målmandillu. Angimereqqarlugu tillulaarlugu. Overligger tassa. Pannerutaa. Sannerutaa eqqorlugu arsaq. Avami ingerlaqqittoq maannakkut. K-33. Soorluuna indkastilersoq. Soo, indkastilerpoq. Ala, ala. Unitsilaarlugu. Ai. Periarfissatik atorluarnerulaarsinnaagaluarpaat immaqa K-33-miit. Manna tikillugu marlunnik isertitaqarput nalunaaqutaq tassa 29 minutsit immikkoortumi siullermi qaangiupput. Torrallavillugu Angulap kingumut aallaqqaataaninngaanniit målmandiminnut Kevin Eliassen. Angimerinngimmagi. Eqaluk 54 siumut arpatassiigaluarpoq. Angimerivaami nummer 10. Ian Inuk. Arsaarneqarporli Ivik Birkholm. Lilo Kleistip siumugaa. Qalumiutigaat. Maannakkullu akunnermini tuniorallugu. Aamma tunniutiinnarmanngilaq. Arpatasseeqip Alex Thielsenimut, Alex Thielsenip målmand kisanngorukkaluarpaa, målmandillu arsaq siulliuffigalugu. Siulliulaalaanngualaarami. Ala, ala. Eqaluk 54 periarfissarsiorpoq. Kingumukanneq nummer 15. Bernhard Simonsen. Qeqqani arsartuat. Massakkut arsamik tikiseqqippoq. Sanimukanneq Anton Salomonsen. Niels Ole Simonsen. Joshua Ili. Anton Salomonsenip kingumut. Christian Frederiksenimut. Aakani isuata tungaaniit kingumukanneq. Tommy Christoffersenimut. Utikatsippaat. Sanimut Niels Ole Simonsen. Tunisassarsiorpoq, siumut arpatassiivoq. Kevin Eliassenillu K-33 kinguarsimasup siulliuffigalugu. Isualuullugu torrallavillugu. Alex Thielsen arpatassinneqarpoq. Aamma kusanaqqinnami akornusaramiuk. Qeqqanoorpaa. Aamma iserteriaraluarpaa sakkortunaavillugu. Nuka Mark Nielsenip kisianni mål uniaramiuk. Qanormiu massakkut arsaq tigoqqippaat. Tassa nummer 15-ertaat aana Bernhard Simonsen, taanna assut qeqqani aqutsivoq. Arsamillu assut. Kajungerineqarluni. Ja. Torrallavillugu, torrallavillugu arpatassiissaq Lilo Kleistip arsaq siulliuffigalugu. Anisikkamiik massakkut. Qaluk qeqqanoorissooq nummer 12. Joshua Eli Bernhardsenip torrallavillugu qeqqanooraa K-33-miut ilaata. Aamma anisimmagu indkasteqqissapput. Bernhard. Joshua Eli Bernhardsen. Oj. Minut. Eqqalleraapput tarrillutillu. Sorliup sorleq aallernerpaa imaluunniit apornerpaa. Kisianni aajuku Iqalummiut indkasterput. Frispark. Iqaluk. Iqalummut. Tassa unammiffiup isuatuikanniani talerpiata tungaani, talersuup tungaaninngaanniit, akanna nummer 15, Bernhard Simonsen piareersarpoq. Qeqqanoorissalluni. Iqalummut qeqqani aqutsisuusoq. Qeqqanooraa iluatsingajaavikkaluarpaat kisianni målimiittuat tassa siulliuffigalugu. Alex Thielsen siumut arpatassiivoq. Kuno Hammekenimut kisianni Iqalummiut avammut anisimmassuk massakkut. K-33 qeqqanoorissooq. Hjørnertarfimmi talerpiarlermiit qeqqanut. Hans Knudsen. Ippassaq 45-uliinikoq. Ja. Qeqqanoorissalluni. Taaka. Piareersarpoq. Piareersarpoq. Utsiakkut torrallavillugu qeqqanooraa. Bjergholm, Ivik Bjergholmip. Assut Bernhard Simonsen arsarluarpoq. Iqalummiini. Illuatungaani K-33-minngaanniit massakkut arsaq uteqattaartillugu kinguarsimasut. Eqqissiffaarallutik ingerlakkallarpaat. Ammaaniarsarigaluarput. Arpatassiillutik. Målimiittuat arpatassiissutigisaa siumut qanermi. Sillimaffigineqannginnami annaaneqarpoq. Kisianni tigoqqippaammi. Lilo Kleist. Kingumut Brian Egede. Qeqqanut Nuka Mark Nielsen avammut Ivik Bjergholm. Torrallavillugu saamiata tungaatigut arsamik siumut ingerlatsivoq qeqqanoorlugulu aamma kusanavimmik. Kisianni Iqalunni målimiittuata angajaagami aamma torrallavillugu arsaq annaappaa. Tassa Aqqalu Joseniusip. Aqqalu suli tigummivaa massakkut. Arsaattarfiup qeqqarpiaani. Uteqattaartippaat. Joshua Eli Gideonsen. Taava siumoorlugu Jan Inuk Nielsenimut. Kisianni K-33 maannakkut arsaq tigoqqippaa. Siumullu taakku Hans Knudsen. Ala. Arpatassiingajavikkaluarpoq. Kisianni piareeqqannginnamik. Aammalu utaqqisussaalluni siumoorpagu. Sulimi Hans tigummivaa. Ilummut, siumut. Ivik Bjergholmip arsaq siulliffigalugu anisippaa. Indkast. Uani miloriussivoq Joshua Eli Gideonsen arsarlu kisianni aniseqqinneqarpoq. Aamma suli Iqaluk 76, ila 54. Aamma 76 tiasu takkuteriataarnermut. Iqaluk 54 ilummut nalutsilerpoq. Uani Joshua Eli Gideonsen. Tunniuppaa. Tommy Christoffersen siumoorpaa. Aammalu illuatungaani. Kisianni K-33 kinguarsimasuisa ilaata akornusarpai. Sulili Iqaluup arsaq siullattaaraluaraa K-33 maannakkut tigummivaa. Talerpiata tungaanut. Sinaatigut taqqavuna. Nuka Mark Nielsen siumorpaa. Kuno Hammeken. Avammulaaq. Som Aivik Birkholm. Tunigaluarpaa iluatsinngilaasi. Aqqaluk saassusseqqippoq. Tamatumunnga saamiata tungaasigut. Soorlu una Eqalu massakkut aamma arsarnermik iseriartornerusoq. Tassami. Arsamik aamma tigumminnilluarneruleqqasoq. Minutsit 40-ngajaat arsarneq ingerlareersoq tassa suli K-33 2-0-imik siuaqqavoq. Aanalu Kuno Hammeken, Kuno Hammeken arpatassinneqaraluarpoq kisianni. Frisparkiliorami. Linjedommerip offsiderneqaraa una. Samani, samani. Samani. Qani. Siuajaarpallaalaarami Kuno Hammekenni. Tassa Eqaluk soorlu una arsamik tigumminninneriartorusaartoq massakkut. Tassami aamma arsaattarfiup takissusaa silissusaa sungiukkiartuaannguatsiaramikku. Tassa taamaappoq. Suli taaka siumut arpatassiissutigisaagaluaq Kevin Eliassenip siumukanneq. Angula Kielsenimoogaa siumuugaa Angulap iluatsinngilaarlugu. Eqalumiit siulliuffigalugu siumut arpatasseeqqipput. Kisianni K-33 målmandiuata Malik Jensen Kleistip. Siulliuffigaa. Siumut. Qutsiakkut. Hans Knudsen. Annaaseriaraluarpoq. Silaani. Anisiinnarlugu. Eqaluk. Taanna saassussisaqattaarneq. Knudsenip arpatassiissutaa maannakkut Kuno Hammekenip torrallavillugu. Isertippaa. Isertippaa. Kiisami, pingajussaa. Kiisami. Kuno Hammeken isertitsivoq. Torrallavillugu arpatassiissutigineqarami. Tassami. Taamaasillutik. Eqalummiut siuarsimangaatsiartaramik taanna tassa iluatsinniarunik iluatsittussaagamikku. Unamminermi immikkoortoq siullermi mumingajaliivinnarmi K-33 ingaseraarluni siuarpoq. Eqaluk 54 suli isertitsinngilara. Ala. Periarfissangaatsiamik tunineqassagaluarpoq. Alex. Arsalerillaqqissukaluugami. Tassa taamatut isikkoqarpoq. Aammalu aatariallaqqittarluni assiumut. Periarfissarseqqingajaavippoq Hans Knudsen. Arsaanermut uani utoqqaanersaagunarpoq tassa 45 nukiilik. Ullorlugu ataaseq. Taamasagut. Nitaagaluaq aamma tassa. Tassami. Tamakku peqarisimasat eqqaamanartarput. Aamma ala. Aamma. Torrallaavillugu tunniuppaa. Ai. Taava illuatungaaninngaanniit. Inuusuttuaqqat nuannisartitsivipput, ha? Seqineq nuitallakkaangami seqeraangamisigut kissaammilaartarpoq. K-33 hjørnertussanngorpoq, piareersarpoq. Uanngaanniit tarrisimalaartarami. Aana Hans Knudsen. Ilummut timmippaa. Iluatsinngilaat. Tassa minutsit 45-rluinnaat maannakkut qaangiupput. Apeqqutaaginnassaaq dommerit minutsini qassini ilaniarneraa. Immikkoortoq siulleq. Ala. Hans aallareeraluarpoq ila. Tassa dommerip ilassutigisimasuai kisimik. Aalajangiissapput 45 minutsit, minutsimi ataatsimi qaangereerpagut massakkut. Aarimmi. Immikkoortoq siulleq tamaanga naavoq. K-33 pingasoraarluni siuaqqavoq. Eqaluk 54 suli isertitaqanngitsoq.